accident nang mang cái to auto bai kami ni auto nota cái bai ani bai hingkai simna hejamara gana mora barita aro beraina thanglai mani hingkai mai tui sawi horo kifil mani ta hingkai ya accident nang ma jaga kaisa bridge tongo kisa kusuk ta hingkai auto driver kisa ketal ta salok mani hingkai bini auto ya buini salok jamani aba khaita hingkai aro kisa kusuk tongo haipano bini kisa rong kha haipano sangbono to kuno hiya hingkai bo kaisa phone kok satatoi tei kaisa handle romai drive khaitani hingkai kisa jam rei thangkai speed bla bo control khaimali ya kaisa current pila thangai nami khata ani semen eta hingkai abo to berai tragya da hingkai aro ani ama tong sei tong darani bo sarok ta thorok noi berai namang tong hingkai ani puya bini bumung soroswati bo sase hingkai kompoi ro kompoi hingkai borok basui bai ani ayong bo sa kompoi ro bini borok no bisi serious sakhe hingkai abo to tini bini surgery khlaimangkha jotoni hamari bai bini hingkai yang uklok je pokrok obo sapsa kha pokrok haboi thangkata hingkai doctor rok sawa bo surgery kata hingkai abo no belai hambai rinai sini borokno borok bo soba khatoi bongni sorimo bongni hamari bongni blessing baita tini ani yong bo sa apatoto success sangai tabo romo dajak hingkai tei khoroksa ma hingkai to bono haino borokno admission kisanao sajabani yagari ka hamya bini bo bismarok ta khono sajak hingkai jeo yong komponi bo ma bo admission arakle abono hingkai bithirok sawi apatoto boto bo sani bagai matong sa bo saya ampai ko matong hingkai tei serai khorok nai darani bo sarok borok hingkai asak manliya operation kisa bisima berakha haipano borokno admission na liyata hingkai tabuk meng hingkai basui belai serious haita kok saimini ya sijaka hingkai mane lori o kodi o emte haita romlai matong hingkai abono belai wana jak bini bagai hingkai doctor rok to bithirok sai hamana hamisa haipano daud jangkai tabuk hanse kok sai hingkai tini bai dui horong na nai ta hingkai abono belai kisa bini bagai wana laijak ta Gendara nang lukurong tang sanai sini basini sini kerja kumpulnya bagai. abo to tam sanai lukurok no to mane sobalai man khai to belai sao Wah, aku suka.